Бүгінде Асқыс Айман да Шибірге ике олғын сады. Олар да школа алындағы темненісті 2010 олығыз қызжақ ертші. Югередік программызы оға алғым. Анды хакас тілін үгренері, шон киберлерінен танызары, базапалы жақтарының шаяшы көңмелерін алғыдары көрілпірған. Бұ тоқс аймақ күніндегі керегіз олған садында оға шақсы дұрғыслыпырған. Март айды біз аралысқабыз всероссийский конкурсты этнокультурный центр и албалғыз бастағы орыны. Қайдадар үйрінстік бізге, что біздің тоқс иди мағыт оцениматься болған. Шасқы шулы жақтар фестиваль асқысты шылсы іштірілші. Ол екі күнге көрілпірған. Аның бастағы күнінде сценіне олған сатарының олығыз қызжақтары әленшелер. Марықты аймақ номинациялар көрілші. Келбек салары сарын толдырары. Күл Марық тексе қазынады іштіртілшеткен кино шылына чардылшы. Кішік шаяшылар хос фильмлерден, бүлт фильмлерден алылған сарынарны толдырғанар. Келбектерге кино көгілеріне тұрғызылғанар. Сағынғым неме хакаске сарын тұрғызуда қаманды. Но программаға маға келіспейін барша. Кинематографиядан біздің келіспейін жет. Хакаске кинолар жоқ оландық дерске. Мультфильмлер жоқ ол. Аның ары біз албалғыз орыс, украинский сарын. Орындағы үлге база культура тоғын жыларына сұрық тұрғызылып барды. Бүгінде олғанарға хакас тілінен фильмлер керек. Мультфильмлердің ер шоқта жоқ боларға керек. Фестивальді тілбес тілген сарынарда толдырылған болзы шәрерші. Мұнды әдек поэтерге, композиторларға тоқс бас азыры. Ше жүрі кішік артистерінің репертуарына қайықтың насалбан. Олғынырның шаяшызын палерінде аның позының көстегілері бар. Күршіп өнінді қайды олар постарын тұтшылыр сценады. Мұның алынды күртерлер елейді болған, ам екілі артистизм сарының күршіпсе. Базы ходи, олар поста постарын нима тельбек болза, тельбек та ходи, тут чилдер, але сарын болза постарын ходи тут чилдер. Костюмнарын кебазықтарын идек күршепс. Асқы Сайманның культура дұрызының сценызын зар сыхан кішік артистерінің ең артықтары республика сеніндегі Марықты аралазырлар.